9:25 ddqayeq di ṛṛadyu tis snat, mselxir akk fell-awen. Lɛeslama-nwen, akin di lebḥer, s lebḥer n Ɣerda, ɣer Tbuɣarin n yiḍ, alma d 11 mkul lexmis, lawan-a. Di Tbuɣarin n yiḍ, mkul ddurt, d acu i d-sbuɣurent, d acu i d-ttawint ɣer yiḍ, imi neqqar-as mačči d kra d-nettmekti, mkul mi ara d-yeɣli yiḍ, akken teẓram, ddurt-agi i d-nberreḥ i s-yenna winna, niqal nebɣa ad d-nawi s tuffra, ad t-neǧǧ kan akka, yuɣal arfiq-nneɣ Maziɣ, izzenz-aɣ-d, yenna-yak ad d-nini, ad d-nawi ddurt-agi. Ayen mi ara ɣ-tessuturem acḥal ayagi deg ussan-agi iɛeddan, seg unebdu-nni n yilindi, si ṣṣmayem-nni i iruḥen, ar useggas-agi ara ɣ-tessuturem, ad nessiweḍ Lewnis Ayt Mengellat, ar dagi ɣer ustidyu, ɣer Tbuɣarin n yiḍ, kalma d 11. Mselxir a Lewnis. Mselxir a Rezqi. Mreḥba yes-k. Yes-k, yerḥeb lxir. Mi kfan ccɣel ad ferzen, ad texleḍ, mbeɛd ad teṣfu. D wagi i d awal aneggaru i ɣ-d-yeǧǧa Lewnis, asmi i d-yusa ɣer deg yiḍ, ɣer tedwilt taneggarut deg unebdu-nni, asmi d-nemmeslay ɣef l'album aneggaru, ɣef CD aneggaru i yexdem Inasen. Yiwet n taɣect si gar tuɣac i tecniḍ a Lewnis, si CD-nni aneggaru. Kan akka, amek yettili Lewnis? Ça va. Texleḍ, teṣfa, zeddiget? Mazal teṣfa, texleḍ. Mazal. Teswiɛt-agi texleḍ, neḍmeɛ ad teṣfu. Yella usirem ad teṣfu. Tura ma yella ur d-igri usirem, meqqar. Terwi. Terwi. Asirem yella, meɛlum. Aseggas n ar wass-a, a Lewnis, aseggas-agi mi d-nemmeslay ɣef l'album-agi aneggaru, CD-agi, Inasen, atan teǧǧiḍ-d awal, am akken cwiṭ usirem i d-nedda deg-s. D aneggaru, ad texleḍ, mbeɛd ad teṣfu. Amek yettwali Lewnis timsal, amek ddant temsal, aseggas n ar wass-a, amek yettwali taswiɛt? Tura kan sihwa yili, ad texleḍ, mbeɛd ad teṣfu, wagi iban. D acu kan, bnadem ur iẓri ara axlaḍ-agi acḥal ara yeqqim, melmi ara teṣfu. Meɛni ulabud, ulabud, wagi ma yella temmut yakk, ahat, ɣas, je vais être pessimiste, akken s-qqaren. Ɣas ma ur s-neḥdir ara nekni, ad as-ḥedren warraw-nneɣ. Neɣ teṣfu. Labud yiwwas ad teṣfu quand même, i s-yenna winna. Labud ad teṣfu. Xaṭer win s-qqaren-ak, tikwal ma d agad-agi icennun d les artistes, neɣ d agad yettarun, neɣ d agad-agi, mi hwa-yak imdanen-agi i d-yufraren ɣef wiyaḍ daxel la société neɣ ɣer wegdud-nsen, tikwal nutni ayen i yettawin, mi hwa-yak, le flambeau-nni, neɣ nutni i yessenɛaten iberdan, i yemmalen iberdan, i wid i sen-isemḥasen, neɣ i wid i ten-yeqqaren, ma d agella tektabin yettarun, neɣ i wid i sen-isellen, ma d agella d les artistes, wissen ahat ma mazal l'artiste ad yesɛu ddur-agi neɣ le rôle-agi-nni, daymen d netta i yettwellihen, neɣ netta ad yeqqaren timsal, ad yemmel timsal. Ddur n l'artiste ur yettbeddil ara. D netta ad d-immalen timsal, d netta ay yessawalen i lehna, ma yili wiyaḍ ad sawalen i ccwal. Meɛni tikwal l'artiste ur ttfaqen ara lɣaci belli yebɣa ayen ilhan, alamma iɛedda lḥal. D annect-agi i yesḍurrun. Awufan lukan, mačči kan l'artiste, wagi fi d-tenniḍ irkel les intellectuels en général, ama d les artistes, ama d agad i yettarun, ama tikwal ur sen-ttḥessisen ara medden di lweqt-nsen. Alamma d mbeɛd ad s-inin, ah, lukan. D ayagi i yesḍurrun. Lukan i ttḥessisen lɛibad di lweqt-nsen, di lweqt i ilaqen, tili aql-i aṭas n les dégâts ur d-nḍerru ara. Ẓer si gar les interviews nexdem di tbuɣarin n yiḍ, ini-d yiwwas yiwen wawal, neqqar Meẓyan Kezzar, mi netta yettaru, yessefruy, atan akkin i lebḥer. Ddmeɣ-d yiwen wawal seg wayen d-yenna, ini-k mi iwet-ik uɛessas di teswiɛt-agi-nni, ini-d, sban-d iman-ik, mi wa intellectuel, neɣ sban-d iman-ik, neɣ efk-d ṛṛay i ixulfen tikwal ahat la rue nniḍen. Ini-k dɣa dinna, ḥsub dinna, yeɛni, ad k-itbeɛ wawal, dinna ara yuzzel wawal fell-ak. Ur ẓriɣ ara ma d agla twefqeḍ awal-agi d-yenna. Ih, xaṭer yesɛa lḥeqq deg wannect-agi. Yesɛa lḥeqq deg wannect-a, dɣa kan ma yili ṛṛay meḥsub i yettɛeddin di teswiɛt, ur neẓri wi t-id-yefkan. Bac ma yella azekka iṣbeḥ-d belli d yir ṛṛay, mkul yiwen ad ak-yini mačči d nekk. Ma d wigad i yettarun, am wagi i d-tenniḍ, ma yefka-d ṛṛay, ma yexṣer ines, ma yelha ines. Yettma neẓra wi t-id-yefkan, u yefka-t-id almi yetḥeqq fell-as. Ɣas ma yella yeɣleḍ deg-s. Netta mi t-id-yenna, il est de bonne foi, yettma netta ɣur-s ur iɣliḍ ara. Ma d agad i d-ittaken leryuy mebla ma beggen-d iman-nsen. Anbac tastent. D winna, d win i iweɛren axaṭer lukan ẓran yelha ṛṛay-nni, tili aql-i i d-beggen iman-nsen. Yettwaqabeḥ waṣu fell-as. Wala d amek. D winna, bṣaḥ tikwal ṛṛay ay iɛeǧben. Xaṭer tikwal ilaq ad txedmeḍ ayen ur k-netteɛǧab ara, i wakken ad teffɣeḍ s ayen ilhan. Iwɛer. Iwɛer, oui, iwɛer, yeɛni. Mais ma ad d-rsen ad ak-inin, ad walin d acu i k-iɛeǧben ad txedmeḍ, ad ak-inin d win kan i yelhan. Tsemma ça t'arrange ad txedmeḍ, wa d-iffeɣ mačči d win i yelhan. D netta kan, Lewnis, am akken iḥudden talast i win ad d-yinin kra, ama d artiste, ama akken tuɣal-as talast, yeɛni tuɣal-as la limite, ulac tilelli-nni s wacu yezmer ad d-yini, neɣ ad d-yeffer akken s-yehwa, neɣ. D winna, tura, ayen yeɛnan annect-agi daɣen-nni d ugur nniḍen, d ugur nniḍen i iṣeɛben mliḥ. I iṣeɛben mliḥ, axaṭer tura ma yili nebɣa ad neffeɣ, ur nezmir, nezmer ad d-nini belli neffeɣ-d cwiya si lweqt-nni ideg tella la pensée unique, yella, yettsemma, ayen umi nsemma la dictature, akka, d'une pensée unique. Nǧal neffeɣ-d seg-s, faci nennuɣ, faci nettsuɣu, nettsuɣu f la liberté d'expression, surtout. Wass-agi, llan agad ad d-ikkren ad ak-inin l'expression d nekkni, d nekkni ay d-as-id-inin d acu ad d-tiniḍ, melmi ad t-id-tiniḍ. S taǧawt. D winna. Daki, yettsemma bnadem ad yuɣal ad yesteqsi iman-is. Ad yesteqsi iman-is, wa ad yesteqsi wiyaḍ. Ma d tagi i la liberté d'expression. Amek? Tura aql-aɣ deg-s, aql-aɣ deg-s en plein. Ma yili ad ak-yini yiwen, nekk ẓriɣ d acu n ṛṛay ay ssufɣen. D wa, ur k-ttḥessiseɣ ara akk d acu ad d-tiniḍ. Nniɣ-ak-d d wagi, tebɛet, tessusmeḍ. Ma yella ur d-tebɛeḍ ara, sak aql-ik-id teffɣeḍ-d ḍedd, am zik ma ad ak-inin tu es anti-révolutionnaire, anti ceci, anti cela. Il y a des mots plus graves. Ha, llan imeslayen d leɛǧeb. Ma ad ak-yini wabaḍ, ma ad as-yini wabaḍ, ah, ma yella ur texdimeḍ ara kečč d aḥerki. Muqel kan, yeɛni. Newweḍ ɣer tigi. Ḥerki, les temps modernes. Eh oui, eh oui, eh oui. Newweḍ ɣer tigi. Fayen i ilaq tura, les artistes am akka d-nniɣ, mkul lweqt, tiyita tamezwarut ar ɣur-sen. Si zik, yeɛni, i Si zik akka, si zik akka. Si zik teɛkes. Eh, dayen. Acu ara s-nexdem? Physique akka, yeɛni, ar tura mazal yettezzi wawal ɣef les artistes, ma zik, ama tura, wissen anwa ayen, yeɛni, ṛṛay-ik, ayen, xaṭer ad naf di leǧnas nniḍen, neɣ deg idelsan nniḍen, ɣer tmura ddunit i merra, gad i yesɛan kra, ama les artistes, neɣ gad yettarun, neɣ d agad-nni, mais wagi ixeddmen idles, yeɛni, mucaɛen di tmura n ddunit, ad naf daymen agdud-nsen, ur ten-id-jebbden ara, ten-ṣubben ar ɣur-sen, akka ad xedmen am nutni, ma ad ten-d-naf tikwal d agdud i yettalin ar ɣur-sen, am wakken ad tebɛen acu d-nnan, neɣ tikwal ttɛuzzun-ten akter. Ma nmuqel nekkni tikwal ɣur-neɣ, ama d afennan, ama d agad-agi ixeddmen idles, tikwal xas akken idles-agi yečči ara aɣrum, yeɛni yessedday ara mliḥ mliḥ, iḥegger bab-is, rnu ɣur-s, hat, cukkeɣ, lɣaci ma dehhimen ɣef ufennan, neɣ cukkeɣ, Amkan ufennan ass-agi ɣur-neɣ iṣɛeb mliḥ. Iṣɛeb mliḥ, axaṭer yettma ṭalaben-as-d ayen umi ur yezmir ara. Ṭalaben-as-d ayen umi ur yezmir ara. Tzemreḍ ad twaliḍ tura, muqel kan, ma ak-d-yini wabɛaḍ, ak-yini ur txeddmeḍ ara, ur ilaq ara txedmeḍ. Ur ilaq ara txedmeḍ, ur ilaq ara tecnuḍ dagi neɣ dagi, neɣ muḍeɛ flan, neɣ balak aseggas, neɣ amayen. Tikkelt-nni iɛeddan, yiwen seg ifennanen, yenna-yas, nekkni 20 n wagguren ayagi nexdem la grève de la faim. Yeqqim i laẓ. Ih, yeɛni, muqel, yeɛni, ma tesseḍsay tagi. D tidet, d tidet, ur ixdim ara. Meɛna, win akken i tt-id, agad-nni i tt-id-isewwqen fell-as. Wid-nni, lukan ad ten-tmasiḍ di le salaire-nsen, di tjernant-nsen, ad suɣen, ad k-inin wigi ur ttami ara aɣrum-nneɣ. Ur faqen ara belli la ttmasin aɣrum n wiyaḍ. Wagi ma tuɣal, xaṭer afennan, akken s-ihwa yili, lketṛa ifennanen xeddmen, tini tafellaḥt-nsen. D lqewt-nsen. Tafellaḥt-nsen, d win i d lqut-nsen, d lxedma-nsen. Baɛḍ ixeddem di lbiru, wayeḍ di luzin, nitni tini d lxedma-nsen. U ma ad as-tiniḍ i uxeddam ur txeddmeḍ ara, iwɛer lḥal cwiya. I neẓra, Lewnis, semḥ-iyi kan, xaṭer wayeḍ ussan akka ɛeddan yeffeɣ-d yiwet tektabt i yexdem Mhenna Meḥfufi, anda i d-yemmeslay ɣef la chanson, ɣef ccnawi yettawin di lweqt-nni n tura, di lweqt-nni n tegrawla. Yenna-yak, seg gar imeslayen di tektabt-nni i d-yemmeslay, yenna-yak ufiɣ-d d akkenni, ufiɣ-d ccnawi-nni ttawin akkenni ama d imeḥbas, ama d imjuhad, ama xas akkenni d lweqt n ccedda, d lweqt n lḥers, d lweqt n lgirra, win ara imuqlen akka, simmal s-yini ur d-nestufa ara i uɣenni di teswiɛt-nni. Meɛna llan ama d imeḥbas i lweqt-nni n 54, neɣ d agad yellan deg udrar, neɣ d agad, xedmen ccnawi, ini-ak tikwal s wid-nni isuzunen iman-nsen, tikwal s wigad-nni ttmubilizin akteṛ ccnawi-nni, ttekksen-d lɣiḍ-nni yettilin ɣef wul. Bac ad teẓreḍ, yeɛni, tikwal ccna ilaq, yesɛa lweqt, yeɛni, ad yezgu kan. Lukan d aɣ-ihdi Rebbi, si mkul tagrawla yezwar-as wannect-agi. Ur nessin ara, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, ad yi-d-thedreḍ akk ɣef tegrawliwin i d ak-yehwan, ur d-tettafeḍ ara yiwet ideg ulac ccna i yemmobilizin lɣaci, la chanson engagée, kullec. Netta taqbaylit, taqbaylit d la chanson engagée irkel. Cfiɣ asmi nebda di lweqt-nni déjà, n 67, bac ad tecnuḍ s teqbaylit déjà, c'était un engagement. Fiḥel ma tenniḍ-d. Fiḥel ma tenniḍ-d. Nṭeq-d kan, nṭeq-d kan s teqbaylit. Déjà ass-nni, bac kan ad d-neṭqeḍ s teqbaylit, c'est un engagement. Axellad, ma yella tenniḍ-d ayen nniḍen. Nekni, ccna n teqbaylit, d netta i yezwaren, d netta i yezwaren si mkul d lfetna i yezwar ɣer-s. Meɛni asmi i walan belli ur t-ḥwaǧen ara, bɣan ad t-rren di ṭṭerf akkagi. Ṣaḥa, maɛlic, awi-d ukan, awi-d ukan, ma yella ur neḥwaǧ ara ccna ad yennaɣen, ad yinin tidet, ad yinin tidet yeffren i kullec, ça veut dire tout va bien. Yak. Awi-d ukan. Meɛni ur d as-tettu ara lxir quand même. Ur tettu ara d acu i yexdem iḍelli. Ur tettarra ara d ulac ass-agi. Ass-agi ur d as-qqar ara susem, ad d-tneṭqeḍ ma ad yehwu. U zemreɣ ad as-iniɣ, zemreɣ ad ak-iniɣ ma tenniḍ-iyi-d ad d-tneṭqeḍ ma ad yehwu, ad ak-iniɣ i kečč d acu-k. Ih, ma tuɣal ɣer tin n leḥsab, efk-iyi-d ziɣ, mel-iyi-d d acu i txedmeḍ akka, nekk ad ak-d-mleɣ acu i xedmeɣ, ad nwali, ad nwali anwa deg-neɣ ay yinin i wayeḍ d acu ay yexdem. Meɛni nekk ass-agi ur tt-fhimeɣ ara. Ahat kul ma texleḍ akka i tḍerru. Ad teṣfu yiwwas, ahat. Wissen. Iwas, tasɛet-agi, Lewnis, ma d-nniḍ akka l'engagement di teswiɛt-agi n tura. Wissen ahat ma n zik-nni, lmeɛna-ines i t-mazal, neɣ? Tura ulac l'engagement, tura. Tura, bacu l'engagement? Bacu l'engagement? Zik, l'engagement yella fell-as lexlaṣ. Amek? Yella fell-as lexlaṣ, c'est-à-dire, ma yella t'engagiḍ, ad d-teffɣeḍ, ad tɛeddiḍ ɣer lkumisarya, ad txellṣeḍ lḥeqq-ik. Tḥerṣ. Mačči kif kif. Ass-agi yeshel lḥal, ass-agi cnu-d ayen d ak-yehwan, usaḍ wa ad ak-yinin acuɣer. Atan lxilaf i yellan. Mačči kif kif. Ass-agi, l'engagement, lukan i d aɣ-ihdi Rebbi, ad t-nexdem akken nniḍen. Ad t-nexdem akken nniḍen, ad nwali amek ad nerfed taswiɛt, amek ad as-nefk abrid nniḍen, amek ad nemsefham wagar-aneɣ. Acḥal, anwa acennay-agi ur d-necna ara ɣef tdukli, ɣef lmufahama gar-aneɣ? Meɛni ɣef akka ttwaliɣ, mazal. Ẓer Lewnis, seg isteqsiyen d-tenniḍ ɣef l'album-nni aneggaru txedmeḍ, in-asen, tenniḍ-d fell-as am akken i ccɣel, nekk ur t-bɣiɣ ara. Nekk ur t-bɣiɣ ara, meḥsub taswiɛt i iḥettmen tikwal ad nexdem ṣṣenf n tmedyazt-nni, nexdem win akken yecban in-asen, tuɣac tis xemsa, tuɣac-nni merra, nniɣ-d le genre-agi neɣ ṣṣenf-agi-nni, am akken meḥsub ur d-qqareɣ ara mačči d ayla-w, axaṭer d ayla-k, meɛna am akken tenniḍ truḥeḍ, tenniḍ-d taswiɛt, yeɛni, i yi-yessawḍen akken ad d-iniɣ leḥwayeǧ-agi-nni. Aseggas mbeɛd, ahat mazal d-tiniḍ awal akka, Lewnis, neɣ amer tenniḍ-d ṣṣeḥ? Uṣaḍ acu i ibeddlen deg wayen i k-d-nniɣ. Axaṭer tuɣac-nni, lektra deg-sent, ḥaca snat neɣ ma tlata akkenni, ma tiyaḍ irkel, d zzɛaf i tent-id-iwwin. D zzɛaf i tent-id-iwwin, wama tura ma yaweḍ bnadem alamma inṭeq-d s wannect-en, cukkeɣ il y a quelque chose qui cloche di la société-ines. D ayen i yi-d-isneṭqen di tuɣac-nni. Ɣas ma yella ur bɣiɣ ara ad tent-id-xedmeɣ, meɛni ur ndimeɣ ara mi tent-id-xedmeɣ. Xaṭer dayen, laqent. I zzɛaf-ik, s tura mi t-id-tenniḍ? Acu ak-iniɣ? Mačči zzɛaf i yekkes. Awufan lukan ad tekkes ssebba n zzɛaf. Ah, mazal ssebbat n zzɛaf. I tura, mi truḥ ssebba ad d-lal tayeḍ. Mi truḥ ssebba ad d-lal tayeḍ. Newweḍ tura ɣer zzɛaf nniḍen. Ɣer zzɛaf nniḍen, mačči i d-yeɛnan weḥd-i. Anef-as tura i zzɛaf i iɛeddan, yeɛna-yi-d weḥd-i. Meɛni ɣas ma yella yeɛna-yi-d weḥd-i ass-n, icennayen nniḍen, ma yella d tidet fehmen, ad s-inin ass-agi, ass-a d nnuba-s, azekka d nnuba-nneɣ. U d ayen i d-iwwḍen. Teddu s aqerru-nneɣ, yeɛni. Eh oui, d ayen i d-iwwḍen tura, acennay ma ad yaf iman-is, la liberté d'expression-nni i fi yennuɣ, i d-yewwi, yewwi-tt-id i yiman-is. Yewwi-tt-id i yiman-is. Ṣṣenf-agi, winat icennayen, zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen ṣṣenf i izemren ad d-izux belli belli tilelli umeslay, la liberté d'expression, yewwi-tt-id i yiman-is. Ur tesɛiḍ wi s-tt-id-yewwin. Mačči aṭas n lɛibad i izemren ad d-inin ayagi. Ma tneṭqeḍ akken ur bɣin, yak armi tqesdeḍ leɣrur, s txettalt ak-d-gganen, yewɛer zzmat n leɛrur. Kul taswiɛt telha-yasen, ma ur teqdimeḍ ak-d-snulfun. Ah, ma wwin-k-id gar wallen-nsen. Ah, ma ur k-nɣin ar t-knfun. Ah, ma wwin-k-id gar wallen-nsen. Ah, ma ur k-nɣin ar t-knfun. Ma tenniḍ tidet tḥeṣleḍ, ma tessusmeḍ d aɣilif, ma tnuleḍ lehna ad tt-tafeḍ, ay ilaq ad tḥeḍreḍ i lḥif. Yaɣbel akkit les tili-s, ma teddreḍ mebla aqezzeb. Ah, wi bɣan lɛezz i yiman-is. Ah, ad yaf abrid-is yeṣɛeb. Ah, wi bɣan lɛezz i yiman-is. Ah, ad yaf abrid-is yeṣɛeb. Lɛaqel yesɛef, mlet-aɣ anida ara t-naf, anida iɣab. Yeɛreq werfad n welqaf, krif nettḥarab, yuɣal irab, iẓur lkaf. Yekcem leɣlaḍ di tseqqart, neẓra di lekdeb i tt-yewwin, yettberriḥ taddart taddart, wid i t-ibɣan wwin-t d aɛwin. Yerfed yakk wid i t-yebɣan, yeɣḍel yakk wid i t-yugin. Ah, almi i yekcem kul amkan. Ah, am ubeḥri di turin. Ah, almi i yekcem kul amkan. Ah, am ubeḥri di turin. Neẓra, ẓran, win ur neɣri, win yeɣran ɣas ttwalin. Tidet txerreb-asen i sin, s yiwiqan i d-yestufan ad ten-ttɛeddin. Acḥal i tcebḥ lfetna, d wexṣim-ik yefka lḥal, taluft akken ibɣu tella, tettban ssebba n ccwal. I wexṣim i d-yennulfan, ma k-id-yekk seg uxxam-ik, ah, tessusmeḍ rebḥen yesɣan, ah, ma tewteḍ ad tḥezzeḍ iman-ik. Ah, tessusmeḍ rebḥen yesɣan. Ah, ma tewteḍ ad tḥezzeḍ iman-ik. La nefreḥ s wayen ur nelli, ayen illan nugi ad t-nẓer. Wi ttzuxxun ur d-ittawi, ad t-id-nerr amzun yeẓwer. Teqqarem-aɣ teǧhed tegmat, numen-iken a wid tt-iɣurren. Ah, mi nḍal ɣef tidet nwala-tt. Ah, afcal iẓur-d iḍarren. Ah, mi nḍal ɣef tidet nwala-tt. Ah, afcal iẓur-d iḍarren. D ṭṭlam si ṣṣbeḥ, yak i txeṣṣer, yak i trebbeḥ, ur neẓra ayen. Lekdeb yettuɣal d ṣṣeḥ ɣur yemdanen, nuyes dayen mi nella nefreḥ. nebɣa-t tura. Lemmer nurǧa ad iɣiwel, mi nɣeṣb ad nezgel nnuba, kul mi nɣeṣb ad aɣ-terwel. I umeslay nezzwer urfan, anda i lla ttwabat-nneɣ? Ah, mačči d ayen i d-yennulfan. Ah, si zik nesɛa-t d ayla-nneɣ. Ah, mačči d ayen i d-yennulfan. Ah, si zik nesɛa-t d ayla-nneɣ. Si zik teɛkes deɛwessu, tugi ad tekkes la tettleqqim. Mi d aɣ-tewt ad aɣ-tales, ddu neɣ qqim, aya d aqdim nella yid-s. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ, alamma d 11, yid-neɣ Lewnis Ayt Mangellat, mani tikkelt nniḍen, mreḥba yes-k, lɛeslama-inek, ɣer Radyu Tis Snat, ɣer tedwilt Tibuɣarin n yiḍ. Ẓer Lewnis, dɣa di CD-agi aneggaru, tecniḍ yiwet taɣect, yiwet taɣect d-teqqareḍ Ruḥ a temẓi. Ruḥ a temẓi. Taɣect-agi i tecniḍ, taɣect-agi, yeɛni, uqed ad kemmleɣ la question ɣef acimi. Acuɣer i teqqimeḍ, truḥ un sujet, waḥed temsalt, Ruḥ a temẓi. Imakken i temẓi-nni tɛedda maḍu, neɣ temẓi-nni tɛedda. Linna, mlaleɣ-d d yiwen urfiq aqdim, Ben Mextar, nesmekti-d si melmi, acḥal ay ur nemẓir ara nekk yid-s, nufa belli tɛedda 20 sna. Mi la d-iḥekku, yeɛni tikkelt taneggarut i nemlal, ad d-ismektay, yeɛni, anda i nemlal, ɣef wacu, icebba-yi Rebbi ad d-iḥekku f yiḍelli. 20 sna ɛeddant kan akka maḍu. Tikwal ma bnadem ma yettwali akkagi tudert-is, temẓi-s, amek i tɛedda, ma yili dɣa kan ma yili d acennay, yettma ur tt-ittaǧǧa ara i yiman-is. Tenniḍ-t-id. Voilà, nniɣ-t-id, amek i tt-walaɣ, amek i tɛedda, d acu n nndama i d-teǧǧa. Acu n nndama i d-teǧǧa, Lewnis, dɣa temẓi? Sla-s i taɣect, ad teẓreḍ. Kemmel-aɣ-id, xaṭer taɣect. Kemmel-aɣ-id deg wayen i d-nniɣ, xaṭer ma tmuqleḍ akka tura ar wayen uɣur tewwḍeḍ, yeɛni ma tmuqleḍ parcours-agi i d-tɛeddaḍ, ar umkan uɣur i d-tleḥqeḍ, ma tmuqleḍ akka ɣer deffir, xaṭer imi ussan akka ɛeddan, yeɛni, acimi d-nniɣ asteqsi-agi Lewnis, snin 17 di janvier, i tzemmuḍ 53 sna. Bac ad d-iniɣ, mačči d amɣar, neɣ mačči, mazal-k meẓẓiyeḍ, ki s-yenna am ula ameggaz, mazal teɣzi n leɛmer. Ma tmuqleḍ akka Lewnis, ɣef wayen iɛeddan, ma tmuqleḍ akka parcours, si d-tɛeddaḍ, amek i tebdiḍ, s anda tessawḍeḍ, yella wacu k-yessefraḥen, yella wacu k-yesseqraḥen, yiwwas ad yeɣli bnadem, yiwwas ad yekker. Lewnis Ayt Mangellat, mi ara yezzi akka ar deffir ɣer temẓi-s, neɣ ɣer wayen iɛeddan, d acu ad d-yaf deg wayen d-tenniḍ, teqqareḍ deg wayen nndama i d-teǧǧa? Di lemtel. I tura, nndama akken s-ihwa yili, ɣas ma yella leḥwayeǧ i fi nedmeɣ, ad uɣaleɣ ad tent-xedmeɣ akken nniḍen, ahat daɣen imi ay ɛeddint ad nedmeɣ ɣef wayen nniḍen. Ur tezmireḍ ara, tella, tella. Ur sɛiḍ anwa, ur cukkeɣ, ur sɛiḍ anwa i izemren ad yaweḍ ɣer 53 sna, ad ak-yini ayen yakk i xedmeɣ di ddunit-iw, di temẓi-w, di tudert-iw, ur ɣliḍeɣ deg-s, d lmuḥal, icebba-yi Rebbi. Ɣef wayagi, mkul ma nmuqel temẓi-nneɣ, mkul ma nmuqel tudert-nneɣ iɛeddan, nettaf-d leḥwayeǧ, ad s-nini lukan d yam ass-a, ad tent-xedmeɣ akken nniḍen. Tagi, cukkeɣ mkul yiwen deg-neɣ akka. Yettban kan akka Lewnis, meɛna win akin, tasaɛet-agi, akin ad d-taweḍ kullec s wadda. Ad d-ɛawdeɣ kullec s wadda. Ma ad tḍefreḍ abrid-agi di lfen abeɛda, neɣ ahat ad s-tiniḍ ḍefreɣ abrid nniḍen? Ur cukkeɣ ara ad ḍefreɣ abrid nniḍen. D ayagi, icebbi Rebbi, d ayagi ɣer i d-luleɣ, d ayagi umi d-luleɣ. Ur uɣaleɣ ara d afennan kan akka, asmi bdiɣ, bdiɣ-tt mebla ma ẓriɣ iman-iw belli d annect-agi umi ttwaxedmeɣ. Amek? Asmi nebda nruḥ ɣer ccna, asmi nebda di l'émission, di nnuba n Crif Xeddam, mkul yiwen amek i iruḥ. Ahat aṭas i iruḥen, wa iruḥ yebɣa ad yuɣal d afennan, wa iruḥ, mais aṭas deg-neɣ anga i ttekkiɣ nekkini, nruḥ par curiosité, nebɣa ad nwali amek. D'abord, nebɣa ad nwali ṛṛadyu-nni umi nsell, amek i gan wigad i d-iheddren deg-s, amek i tḍerru zdaxel. Cwiya d ayagi d aɣ-d-iwwin. Aṭas deg-neɣ akkagi. Mbeɛd, ur nfaq ara d yiman-nneɣ almi ussan ttɛeddin, iseggasen rennun-d ɣer wiyaḍ, almi i d-nufa iman-nneɣ belli nufa abrid-nneɣ ziɣ. Ziɣ d ayen iwumi nettwaxdem. Akken i yekteb. Tura deg wayen i nexdem, amek i t-nexdem, ahat, ma muqleɣ tura ass-agi, llant leḥwayeǧ ad tent-xedmeɣ akken nniḍen. D aya. Tibuɣarin. Tibuɣarin n yiḍ. Akken Amaziɣ d Tibuɣarin n yiḍ, alamma d 11, acmi d-nenna akka a Lewnis, steqsi-agi, xaṭer nebɣa nẓer d acu i izemren ad yessefreḥ afennan, d acu i yezmer ad yesseqreḥ afennan. Deg mi d-nniɣ, ma muqleɣ akka ɣer deffir, ɣef wayen i tecniḍ, ɣef wayen d-tenniḍ, ɣef wayen i d-tɛeddaḍ, d acu i izemren akka ad yesnuɣnu, neɣ ad yesseqreḥ afennan, neɣ ad yessefreḥ afennan? Yewɛer bac ad d-hedreḍ ɣef annect-agi. Axaṭer lukan i zemreɣ, lukan i sɛiɣ lqedra, i sɛiɣ ɛawdeɣ leḥwayeǧ, i sɛiɣ ɛawdeɣ tudert-iw, amek ad tt-rreɣ akken bɣiɣ, meḥsub. Ur ittili ara d acu ad iqerḥen. Ma yella ur kkseɣ ayen ad iqerḥen, ur cukkeɣ ara ad cnuɣ. Afennan ma yella ur teqriḥ ara lḥaǧa, ma yella ur iḥulfa ara i lḥaǧa, ur yezmir ara ad d-icnu fell-as. Ur yezmir ara, ma yella ur ufiɣ ara lḥaǧa i f ad cnuɣ, tsemma kulci iɛǧeb-iyi, tudert-iw ad tgerrez, ur walaɣ ara acuɣer ad cnuɣ. Balak ad waliɣ tudert nniḍen, ad cnuɣ f wiyaḍ. Bac ad cnuɣ f wiyaḍ, ilaq ad jerrbeɣ qbel s yiman-iw. Mulac ur zmireɣ ad ḥulfuɣ d acu i yettɛayacen wiyaḍ. Donc, ma tmuqleḍ afennan, puis afennan yesɛa la sensibilité akter n wiyaḍ, akter n wiyaḍ. Tagi iban. Yettsemma ayen ay iqerḥen bnadem, akkagi, nniḍen cwiṭ, afennan ad t-iqerḥ s waṭas. Tikwal c'est exagéré. Meɛni balak d annect-nni, balak d l'exagération-nni i yessawaḍen afennan alamma ay yessefruy. Ahat lukan. D ttwab wi d-igren yiwet, iwumi ur ɛziz wawal-is. D ttwab wi d-igren yiwet, iwumi ur ɛziz wawal-is. Ma yili tmačči yiwet ay aḥbib, kul yiwen taqbaylit-is. Taqbaylit mačči yiwet ay aḥbib, kul yiwen taqbaylit-is. Ay aḍar yeddan ḥafi, ixuṣ lemmer di tceffuḍ. Ay aḍar yeddan ḥafi, ixuṣ lemmer di tceffuḍ. Ayen i tḥefḍeḍ di tikli, lemmer d taktabt ad tt-taruḍ. Ayen i tḥefḍeḍ di tikli, lemmer d taktabt ad tt-taruḍ. Ayen i k-id-yeggran di ccwami, yura-t ad tɛawdeḍ ad tettuḍ. Deg ubrid i k-turǧa truẓi, ay aḥbib, ur tettɛawadeḍ ad telḥuḍ. Deg ubrid i k-turǧa truẓi, ay aḥbib, ur tettɛawadeḍ ad telḥuḍ. D ttwar wi d-igren iwet, yiwen ur ɛziz wawal-is. Taqbaylit mačči yiwet, ay aḥbib, kul yiwen taqbaylit-is. Ay allaɣ sent iceffun, ixuṣ lemmer di tleḥḥuḍ. Ay allaɣ sent iceffun, ixuṣ lemmer di tleḥḥuḍ. Tzemreḍ ad tjemɛeḍ leqrun, tzemreḍ ad ten-id-tessefruḍ. Tzemreḍ ad tjemɛeḍ leqrun, tzemreḍ ad ten-id-tessefruḍ. I wayen ad yettnulfun, tesseḥsabeḍ ur tettḥulfuḍ. Lecɣal di lqaɛa iḍerrun, ay aḥbib, kečč deg igenni tettedduḍ. Lecɣal di lqaɛa iḍerrun, ay aḥbib, kečč deg igenni tettedduḍ. D ttwar wi d-igren iwet, iwumi ur ɛziz wawal-is. Taqbaylit mačči yiwet, ay aḥbib, kul yiwen taqbaylit-is. Ya tiṭ yellin tettwali, lemmer ad teẓreḍ ayen yeffren. Ya tiṭ yellin tettwali, lemmer ad teẓreḍ ayen yeffren. Ya tezluḍ f ayen ur nelli, ad tezwireḍ i kra d-ilalen. Ya tezluḍ f ayen ur nelli, ad tezwireḍ i kra d-ilalen. Asmi ara tbeddel tmuɣli, ya tt-nessen akken nniḍen. Ayen ilhan qbel ad yeɣli, ay aḥbib, ad as-nessen d ifassen. Ayen ilhan qbel ad yeɣli, ay aḥbib, ad as-nessen d ifassen. D ttwab wi d-igren iwet, iwumi ur ɛziz wawal-is. Taqbaylit mačči yiwet, ay aḥbib, kul yiwen taqbaylit-is. Ya wid yettṣeggimen awal, ixuṣ lekdeb d lemleḥ-is. A wid yettṣeggimen awal, ixuṣ lekdeb d lemleḥ-is. A wid yessuguten awal, txuṣ tidet d lsas-is. A wid yessuguten awal, txuṣ tidet d lsas-is. A wid yessexdamen awal, kul wa tikta-s lkaṛ-is, kul yiwen lǧiha ɣer imal, ay aḥbib, wa meɛdur wa d lḥeqq-is. Kul yiwen lǧiha ɣer imal, ay aḥbib. Wa meɛdur wa d lḥeqq-is, ay aḥbib. 9:10 di Radio Tis Snat, mselxir i Ḥamid Naṣri, ɣ-d-yewwin kra isallen. Azul Arezqi, azul widak tettnsim kul tama. Anaddal Muḥemmed Belgasmiya irbeḥ ass-agi aglizi Tony Booth di twilt tis tlata, troisième round, mbeɛd mi iḍegger usleɣmay-ines taserbiṭ seg wakken yuɣ aṭas n titiwin almi ur yezmir. Timlilit tella-d di Ɛennaba, u s rrbeḥ-agi Belgasmiya yesɛa asirem d ṭṭmeɛ meqqren i wakken ad ilwawi tilɣuɣa intercontinental. Liḥala n tegnawt ad tkemmel ad tneqlab iḍ-agi d uzekka, ttuɛin ad d-iɣli lehwa d ubruri d udfel d usemmiḍ s waṭas, tiṣdarin n lḥamu ad ṣubbent ddaw 3 neɣ 3 ddaw ulac, leḥsab n wakken i d-xebbren srabes la météo, u lḥal ad ikemmel azekka n lǧemɛa d wass n ssebt akkaki. Lɛiraq tenced ass-agi imḍebbren imraqben n lejnas, Bugraw Lejnas Yedduklen, Mass Blix Muḥemmed Baradɛi, i wakken ad ruḥen ar Beɣdad uqbel 10 si furar, i wakken ad meslayen ɣef ttawilat usejhed n lemɛawna gar snat tamiwin. Ma yella d Tony Blair, ameqqran n lḥukuma n Legliz, inna ḥala leslaḥ ay yettwakksen i Lɛiraq, inna mulac ad yettwasexdem fell-as yiɣil. I lweqt ideg Marikan tenna tezmer ad tessexdem akal n 21 n tmura i wakken ad teṣdem ɣef Lɛiraq, 20 n tmura qeblent yakan ad tessexdem Marikan tignaw-ines, i d-yenna Richard Armitage zdat tseqqamut n uɣlif n berra n Ssina n Marikan. Qqim di lehna ar timlilit. D 10:03 n ddqayeq, nettkemmil akka di tbuɣarin n yiḍ, iḍ-agi lexmis, akka alma d 11, di lgenna Lewnis Ayt Mengellat. Meɛna, mačči kan ass-agi ad d-nemmeslay, imi xaṭer waqil ɛedda yiwet n ssaɛa, ur s-nfaq ara, mazal ssaɛa nniḍen ahat ad neɛreḍ ad d-nawi ayen mi nezmer daxel-is, u nuɣal ad nezzi ɣer tedwilin nniḍen, imi ameslay s yinawen-a ur yettfak ara. Ẓer Lewnis, bac ad nekfu kan akka asteqsi-nni n zgayna mi k-d-nniɣ ɣef la sensibilité ufennan, mi d amdan ahat yettḥussun akter n wiyaḍ, ama d win i ixeddmen la peinture, ama d win i icennun, ama d win i ixeddmen tamedyazt, d win i iketben, s kra n win i izedɣ akka cwiṭ rriḥa-agi n lfen, mi hwa-yak deg idammen-is, ad d-naf yettḥussu ahat akter n wiyaḍ, neɣ teqqsent-tt temsal akter n wiyaḍ, degmi ahat cukkeɣ din ahat ilaq, neɣ akka di s-isellen, neɣ akka di yettmuqulen acu k-d-yessini, neɣ acu ixeddem, ilaq ad nḥader afennan-nni, xaṭer akka s-inin umedyaz deg wawal-is, ma ur nḥuder afennan, ur nḥuder ara iman-nneɣ. Yelha wayagi d-tenniḍ. Ila mačči d afennan. Ah, bah, c'est bien, lukan d lebɣi, oui. Ufan akka tilahat. Wissen. Ila ṭṭmeɛ, ila ṭṭmeɛ, mazal lxir ar zdat. Teẓriḍ, mi s-d-nelḥeq ar iseggasen n 80, tallit ahat anda yezmer ad d-yini aṭas leḥwayeǧ Lewnis ɣef tallit-nni, ɣef ccna di teswiɛt-nni n iseggasen n 80. Iseggasen n 80, yettma di liḥala n yimiren, ur sɛiɣ d acu i ibeddlen fell-aɣ, yettma si 62 almi d 80, ur sɛiɣ d acu i ibeddlen, yeɛni di liḥala n lɣaci, meɛni di lfen, yettma lfen yuẓ mliḥ ar zdat. Iqerreb ar zdat. F ayagi, lina mi d-hedreɣ belli, mi d-nniɣ belli la liberté d'expression, yettma tilelli umeslay, ur d-qqareɣ ara yewwi-tt-id ufennan weḥd-s, meɛni yettekki deg-s aṭas. Yettekki deg-s aṭas, axaṭer seg wasmi i bdan ccna, bdan imezwura, mbeɛd rnan-d wiyaḍ, rnan-d wiyaḍ, almi d-newweḍ ɣer 80, simmal yettaẓ ar zdat ccna n teqbaylit, simmal tettili la prise de conscience. U simmal di tuɣac-nni yella, mkul taɣect iwumi ad tesleḍ di lweqt-nni, yettili deg-s usiwel. Usiwel ɣer la prise de conscience. Dimi yewweḍ ccna n teqbaylit, almi lukan ad teddmeḍ yiwen n ccna n 80 akked ccna n 65 neɣ n 70, ad tafeḍ belli mxallafen. Mxallafen. Ccna-nni n 70 illa deg-s lxuf n tmenna. Ccna-nni n 80 iqerreb mliḥ ar zdat. Yuẓa. Yuẓ mliḥ ar zdat. Aṭas n leḥwayeǧ ur nezmir ara ad tent-id-nini di 70, nuɣal neqqar-itent-id di 80. U f ayagi i k-d-nniɣ, meḥsub ccna yettekki aṭas, yettekki aṭas di l'acquisition-agi, la liberté d'expression. Ahat mazal ahat tura ccna ad ikemmel amḍaq-is daymen d-yettawi, neɣ s yis i tzemreḍ ad tessutreḍ kra, neɣ ad trevendiqueḍ kra di teswiɛt-agi ideg nella. Yuẓa akter, neɣ ahat Tura d asiwel nniḍen. D asiwel nniḍen. Yeɛni ula di lweqt-nni ur d-necɣil ara nnaɣ n wayar-aneɣ. Tura nestufa-d nnaɣ n wayar-aneɣ. Donc, ccna n wass-agi ilaq ad isiwel aṭas, ad isiwel aṭas akter n zik ɣer tegmat. Ɣer tegmat, ɣer leɛqel. Xaṭer cukkeɣ tella cwiya n tuffɣa n leɛqel ass-agi. Donc, leɛqel ur sɛiɣ d acu ad k-d-yawi n wayen iḍurren. Ma ur k-d-yewwi ara ayen yelhan, ur k-d-yettawi ara ayen n dir. Meɛni aṭas ur d-nettwafaq ara ass-agi, ad k-inin ass-agi dayen yekfa leɛqel, leɛqel yezɛef, leɛqel ilaq ad nɛeddi s ayen nniḍen. Wissen, deg wannect-agi daɣenni, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ anwa i yesɛan lḥeqq. Ẓer, asmi d-tenniḍ, nufa-d agad i yecnan uqbel-nneɣ, d agad i ɣ-izwaren, agad i d-yennan ahat timsal uqbel-nneɣ, yeɛni agad i d-yenǧren abrid, neɣ i d-izwaren ɣer ccna, gar ifennanen, ahat ur ten-nḥemmel ara, Lewnis ad d-iniɣ iḥemmel-it ahat akter, waki Dda Sliman, Allah yerḥmu, Sliman Ɛazem, acu nezmer ad d-nini Lewnis ɣef Sliman Ɛazem, imi beɛd ussan-agi i d-nemmeslay fell-as, ɣef wayen yecna Dda Sliman, ɣef wayen i yenna, ama di teqbaylit, dagi di tmurt, akkin i lebḥer. Wis Lewnis, timlilit-ik akked Sliman Ɛazem, neɣ asmi tettmeẓram, neɣ acu tzemreḍ ad d-tiniḍ yeɛni ɣef Sliman Ɛazem, beɛd asmi d-truḥeḍ keččini tcennuḍ, tufiḍ-d yakan yezwar-ik-id ɣer ccna, si gar imezwura i yecnan. Wis Lewnis, ass-agi ma d-yemmekti Sliman Ɛazem? Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, nufa-t-id d lemtel. C'est une école. Nufa-t-id d lemtel, u Yettsemma, amek ara k-d-iniɣ, nuɣal ur t-nettwali ara d lɛebd am lɛibad nniḍen. Nettwali-t, akken d ak-qqaren, yuɣal c'est une légende de son vivant. Yettsemma, mi yella di tudert-is, yuɣal am akkenni, seg wayen d-yenna, seg wayen yefka-yas, yenjer-as-d abrid, netta i d-inejren abrid i la chanson engagée. Uqbel-is, anwa wagi i yecnan tidet, yecna f lɣerba, yecna, meɛni l'engagement nezmer ad t-naf di tuɣac timezwura xlaṣ, déjà naf l'engagement deg-s, deg-sent. Donc, Slimane Azem, acu ak-d-iniɣ, ur ẓwireɣ ara aṭas bac ad d-hedreɣ aṭas f Slimane Azem. Zemreɣ ad k-d-iniɣ ur ssawḍeɣ ara ad d-hedreɣ f Slimane Azem ayen i yeswa. Ssneɣ-t tidet, mlaleɣ-t, timlilit akked Slimane Azem d lḥaǧa ur izmir ara ad tt-yettu bnadem. Axaṭer ass-agi nekkini ma selleɣ i tuɣac-is, axaṭer ar ass-agi ḥemmleɣ ad selleɣ i tuɣac-is. Ad smektiɣ belli ssneɣ-t, ur ttamneɣ ara iman-iw. Gar lɛebd i ssneɣ yakk d wayen i d-iqqar, balak ad iwafqen wagad i t-issnen, i t-yemlalen, d lɛebd, akkagi ma twaliḍ, s-tiniḍ, ma d wahi i Slimane Azem. Kečč, asmi t-teẓriḍ, amek? Asmi t-teẓriḍ tikkelt tamezwarut? Asmi ẓriɣ tikkelt tamezwarut, iwɛer fell-i bac ad amneɣ iman-iw belli d Slimane Azem i yellan zdat-i, i wukud ad ttmeslayeɣ. Meɛni netta ifehhem annect-a. Ifehhem annect-a, yuɣ tanumi d wannect-agi. Iẓra iman-is belli amek, yeɛni, amek i t-ḥesben lɣaci. Donc, yettɛaraḍ, mačči d win ad as-yinin, ḥṣiɣ ḥemmlen-iyi lɣaci, rǧu tura ad smeɣreɣ iman-iw, ad rreɣ iman-iw akken i d-yettwalin lɣaci. Au contraire, ixeddem, il était d'une modestie extraordinaire. D lɛebd, ma twaliḍ akka, u yerna tuɣac aṭas, wigad meḥsub ur t-nessin ara. Ad slen i tuɣac-is, ad s-inin lɛebd-agi, ad t-id-temlileḍ, d lɛebd ur nettaḍsa ara, ur nettqeṣṣir ara. C'est tout le contraire. Ma tettmeslayeḍ yid-s, Slimane Azem, d yiwen lɛebd i iḥemmlen mliḥ, mliḥ ad iqeṣṣer, il te met à l'aise. Tigawin, sin i d-yenna Slimane Azem, Lewnis, deg wawal neɣ deg uqeṣṣer-nwen, ini-as tigawin mi d-tecfiḍ akka-kini, kečč akked Slimane Azem, Allah yerḥmu. Aṭas n leḥwayeǧ. Mačči d, ilaq ad iyi-d-tɛeggneḍ bac ma ad tent-id-mmektiɣ, ad tent-serseɣ yerkul, ad tent-aruɣ, ad ak-tent-id-iniɣ. Ma n tura akkagi, zdat umikru, ur zmireɣ ad d-mmektiɣ akkagi. Melmi teẓriḍ tikkelt taneggarut, Slimane? Tikkelt taneggarut, ẓriɣ-t-id di la clinique n Montauban, anda i yewweḍ leɛfu Rebbi. Ẓriɣ-t-id mi yehlek, mi s-mazal kra n wussan kan. Mbeɛd uɣaleɣ-d ɣer Paris, axaṭer ibɛed lḥal anda i yella. Uɣaleɣ-d ɣer Paris, sɛiɣ yiwet tmeɣra akkenni di l'Olympia. U mi kkreɣ ad d-aliɣ ɣef la scène bac ad cnuɣ, iruḥ-d ɣur-i yiwen seg yerfiqen-nneɣ, yenna-yi-d, yenna-d Slimane Azem yewweḍ leɛfu Rebbi. Dɣa uliɣ-d, bdiɣ ccna, bdiɣ-d s taɣect-is. U nniɣ-asen-d nekk i sen-d-yennan i lɣaci dinna, i n-yusan, nniɣ-asen-d, Dda Slimane yewweḍ leɛfu Rebbi. Voilà. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ. tedra teɣli, la nleḥḥu naddem telli, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Nsawel-ak-n ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessarem ad yid-neɣ tiliḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Ḥman idammen i tikli, ɣas akka ifadden-nneɣ ɛyan. Neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad neɣsen seg wul wurfan. Ḥman idammen i tikli, ɣas akka ifadden-nneɣ ɛyan. Neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad neɣsen seg wul wurfan. Ɣas ma la nteddu ḥafi, ad netbeɛ later i ɣ-d-ǧǧan, akken ad aɣ-d-lhun wussan. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu naddem telliḍ, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Nsawel-ak-n ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessarem ad yid-neɣ tiliḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Tiɣilt i yekfan fell-aɣ ad d-tban mazal tayeḍ. Tiɣilt i yekfan fell-aɣ ad d-tban mazal tayeḍ. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Leɛqel ma yebda yeffeɣ-aɣ, ɣas ma yettnuza tidnaɣ, ad t-nernu qbel aɣ-yennaɣ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu naddem telliḍ, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Nsawel-ak-n ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessarem ad yid-neɣ tiliḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu naddem telliḍ, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Nsawel-ak-n ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessarem ad yid-neɣ tiliḍ. Iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ, ay iḍul s anga nruḥ. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ, ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, deg alamma d 11, nettkemmil yiḍ-agi, Lewnis Ayt Mengellat, i tikkelt-agi, neɣ nnuba-agi, mazal tiyaḍ d-iteddun di lehna ɣer zdat. Nesɛa Lewnis, ma yehwa-yak yiwen usiwel, xaṭer mi d-newwi taɣect-agi, iṭij ḥader ad teɣliḍ. Cukkeɣ ahat la yiwen yezmer ad d-yemmeslay ciṭuḥ ama ɣef taɣect-agi, ama ɣef wayen yecna Lewnis Ayt Mengellat, si gar ahat ad d-yini agad i iḥerzen, agad i yejman, xaṭer mi ula d netta tikwal d afennan. Meɛna yettwawi-d inig d afennan, yeɛni yettekki deg yiwen n lgrup yettwassnen di teqbaylit, yessefra-yasen, ixdem-asen lmusiqa, yecna yid-sen. Yeɛni aṭas n temsal, yella deg sin win ancien, yeɛni iḥemmel akk lecɣal-agi-nni. Meɛna bɣiɣ ad tedduɣ tadwilt-agi, xaṭer yiwen si yir neɣ yeksan ci ɣ-d-yini, ama ɣef beɛda taɣect-agi, iṭij ḥader ad teɣliḍ, imi d tagi i yettɣenni tikwal ma izad fell-as kra, u daɣen yezmer ad d-yini akter ɣef Lewnis Ayt Mengellat. Mselxir. Azul. Da ɣ-d-tselleḍ? Azul, ay Arezqi, sliɣ-ak-in, azul a Lewnis. Azul. Dagi d Lewnis, Larebɛa At Yiraten. Ah, saɛid a Lewnis. Amek tettiliḍ? Labas, i kečč? Ça va, fell-ak yesɛa lxir, keččini? La, ça va. Ça va. Ça va. Ḥna ddurt qima tzemreḍ ad d-hedreḍ ɣef Lewnis, kečč tenniḍ belli ur zmireḍ ara ad d-hedreḍ ɣef Sliman Ɛazem. Nekkini wellah ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ meḥsub, yeɛni, les compétences neɣ les capacités wakken ad d-hedreɣ ɣef Ayt Mangellat. Axaṭer yewwi-d Rebbi Ayt Mangellat, c'est un monument n ccna-nneɣ, d asalas n yidles n teqbaylit. Ayen i d-nenna fell-as drus. Tenniḍ-d seg-llin a Lewnis belli zik yiwen ma yecna kan s teqbaylit, c'est un engagement. D tidet, keččini deg iseggasen n 67 d asawen, llan aṭas i yecnan tayri, keččini tecniḍ tayri, déjà c'est un engagement, meɛna terniḍ-as-d ccbaḥa sufella i tayri-nni. Umbeɛd, aṭas i yecnan ɣef lmeḥna, aṭas i yecnan ɣef lɣerba. Keččini tecniḍ ɣef lmeḥna, tecniḍ ɣef lɣerba, terniḍ-d ccbaḥa daɣen i sufella. Asmi i d-iwweḍ lweqt anda i cnan tasertit, i cnan ukk, kečč terniḍ-as-d daɣen ccbaḥa sufella i wayen cnan wiyaḍ. Yewweḍ-d tura ar wass-agi, tenniḍ-d ulac l'engagement. Yewwi-d Rebbi l'engagement ay yilin ass-agi, d akken i bnadem ilaq, il faut se remettre en cause. Ma yella wacu i yellan diri-t di la société-nneɣ, keččini tenniḍ-d belli diri-t. Xaṭer ma yella nekkat kan ṭṭbel i Leqbayel, ad s-nini nelha, d lekdeb, ur nelha ara, diri-aneɣ. Keččini tenniḍ-t-id. Tenniḍ-t-id, tenniḍ-d ayen ugayeḍ ngerrez, tenniḍ-t-id. Ayen ugayeḍ ur ngerrez ara, tenniḍ-t-id. Yewwi-d Rebbi d wagi d le rôle n ufennan, d wagi d le rôle ucennay i k-yecban keččini. U nekkni ar ɣur-neɣ, am akka i t-id-tenniḍ, wigad i k-iḥemmlen, wigad i k-ifehmen, tekkiḍ-d seg-sen, yiwen ur k-iɛeffes. Nekkni nḥemmel-ik, nefhem-ik, tekkiḍ-d seg-neɣ, ur nezmir ara ad k-nɛeffes. Aḥna acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ a Lewnis. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt a Lewnis, Lewnis, tanemmirt, Lewnis. A Lewnis, ur tettu ara kan ini-as-d amulli ameggaz, ha? Amek? Nniɣ-ak ur tettu ara kan ini-as-d amulli ameggaz. Ur fhimeɣ ara. Nniɣ-ak ur tettu ara ini-as-id bon anniversaire. Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Joyeux anniversaire, bien sûr. J'allais l'appeler le 17, effectivement. Effectivement, bah, joyeux anniversaire à Lewnis. Avec un peu de retard. Mais il n'est jamais trop tard pour te le dire. Ah ben, semmeḥ kan, waqila deg akken déranger-k-id, ah. Ah, la, au contraire, non. Xaṭer ẓriɣ liqal tadwilt-agi, liqal lebna-yas-d akter, meɛna mazal lxir ar zdat. Mais au contraire. Liqal si gar, mazal liqal wiyaḍ aṭas i yellan Lewnis, liqal ad neṭṭef yiḍ-agi, yuɣal Lewnis, Rafiq Lewnis, si gar wid i yellan di la liste ad nseddu yiḍ-agi. Tanemmirt a Lewnis ɣef wawal-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Neǧǧa-yak, mačči amkan, neǧǧa-yak lehna. Amkan. Yak akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ya Ṛebbi. Tanemmirt a Lewnis. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar tikkelt nniḍen. Tibuɣarin n yiḍ. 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 Ẓid a Lewnis, ma tmuqleḍ akka-kini taswiɛt-agi deg i nella, ad tmuqleḍ wanda ɣur yewweḍ Lewnis Ayt Mangellat, ur k-yejjin ara lḥal tikwal, ma ara k-inin, ma ara k-tsemmin tikwal le poète visionnaire, tikwal le symbole, tikwal yettciri, amusnaw, ismawen-agi merra, tikwal ur k-ǧǧinin ara, ahat tḥulfaḍ-asen ẓẓayet, mi yili ara asen-tselleḍ. Ẓẓayet, mebla ccek, xaṭer ma ad d-inin visionnaire, nekk ur ḥṣiɣ ara. Yettsemma ur ḥṣiɣ ara ma yella tidet, je suis un visionnaire. Ur ẓriɣ ara. Un symbole, encore moins. Je ne sais pas. Tura, annect-agi d lebɣi n lɣaci, d lebɣi n wagad i imeyyzen annect-agi. C'est sûr que ça me gêne. C'est sûr. Meɛni, d acu ad d-iniɣ? Mkul yiwen, Ula ahat ma yella ad d-yini wabaɛḍ, ma i d-yini wabaɛḍ ur ḥmileɣ ara tuɣac-ik, qebleɣ-t. Ad qebleɣ akka, ad qebleɣ akka. Tagi i d tilelli n umeslay, tagi i d tilelli, Oui. Yani, tseggureḍ seg iman-ik uqbel, xaṭer mi, Oui, oui. Xaṭer mi i d-nenna akka ɣef tmedyazt abeɛda, ɣef isefra, lewli s iger wid i ixeddmen awal, tikwal, mi teqqareḍ-t-id, tikwal, nekk d amedyaz, ahat, tikwal d amedyaz, ayen akken sɛiɣ, tikwal beqquɣ ad t-id-iniɣ di tuɣac, xas akken la poésie tedra tektabt, ahat mačči akk medden ad tt-ɣren tektabt-nni, meɛna xeddmeɣ isefra, xeddmeɣ tamedyazt-nni, xeddmeɣ awal, rennuɣ-as-id lmusiqa, d tin i yessishilen i medden ad taweḍ ɣer tmeẓẓuɣt, ad as-slen kan s sshala, fiḥel ma d agella, yani, ɣran-tt si tektabt, axaṭer mačči kif kif, yani, tektabt ur tettaweḍ ara kan akka ar medden s lekmal-nsen. Wis Lewnis ma mazal yettxemmim ccɣel-agi? Ih, nekkni la tradition orale, yettsemma, axir akken i nettḥessis i wawal wala akken i neqqar awal. Ur nuɣ ara, mazal nuɣ tannumi. Tura llan aṭas i la yettarun, i la yettarun s teqbaylit, yelha, d ayen ilhan. Meɛni bac ad naɣ tannumi d tira n teqbaylit, ilaq ad kkrent des générations nniḍen. Tura, arraw-iw ifen-iyi akken i ttarun, akken i ttarun wakken ssenṭaqen taqbaylit. Nekkini uɣeɣ tannumi ttḥessiseɣ-as. Tira-agi d tannumi. U nekkni la tradition orale, yettsemma axir akken i nsell i wawal. U ccna yettawi, yettruḥu qbala ɣer tmesla n bnadem. U yerna aṭas i yettḥaza daɣen. Axaṭer ɣas ma nenna-d agad i yeqqaren taqbaylit, mačči yakk i tt-qqaren. Mi d agad i s-isellen, yakk agad i yessnen taqbaylit, ad tt-fehmen ma as-sellen. Llan, tura tamɣart n yemma, lukan ad as-fkeɣ taktabt bac ad tɣer isefra s teqbaylit, ur tezmir ara. Meɛni ma yella fkiɣ-as asefru di ccna, cniɣ-as-t-id, ad as-tsel, ad tefhem. Donc, aṭas n lɣaci ad tḥazeḍ s ccna wala s tira. Ɣas tira lhant, ɣas tira lhant, meɛni ccna, ɣas ma yella asmi ay aɣen medden tannumi, heureusement, ad aɣen tannumi tira, ccna ur s-tettruḥ ara lqima-s. Amkan-is ad yili, ad yili. Lewnis, saɛet-agi, yella wacu yettaru i yiman-is? Ttaruɣ, ttaruɣ kan. Ayen ttaruɣ, ttaruɣ-t kan akka i yiman-iw. Ahat yella wacu ur nesli ara, yella wacu deg wayen turiḍ? Ttaruɣ akken i kra, mais leɛwam-agi ur ten-id-ssewǧdeɣ ara i ccna. Ḥemmleɣ ad ten-aruɣ kan, ad qqimen tira. Twalaḍ ula d nekk bdiɣ ad ttaɣeɣ tannumi tira. Yani, Lewnis, ma tmuqleḍ, mi d-tebdiḍ awal ɣef teqbaylit. Aṭas i k-yeqqaren, tecniḍ-id, mkul wa d taqbaylit-is. Win yekkren akkenni tura, mačči d taqbaylit i yellan. Din ma d-nini, walakin taqbaylit, ma yessen taqbaylit, neɣ walakin taqbaylit, acu d d-nini, yani, taqbaylit, yani, ar tin n ṣṣeḥ. Tura taqbaylit tesɛa deux sens. Mkul yiwen taqbaylit-is, mkul yiwen taqbaylit-is, ma yella taɣect-agi fi i d-tqesdeḍ. Mais taqbaylit, taɣect-agi, luked taqbaylit, non, en général. Taqbaylit-is, nekkni ma nini taqbaylit, mačči d tameslayt kan. Taqbaylit, yettsemma, ẓẓayet mliḥ lmeɛna-s. Taqbaylit tettekki deg-s tirrugza, tettekki deg-s tidet, tettekki deg-s wayen ilhan. Yakk ayen i imeɛnen, nerra-t, nsemma-yas taqbaylit. U bnadem, ma t-nwali, d bab n tidet, d bab n tirrugza, d bab n lḥeqq, neqqar-as yessen taqbaylit. Taqbaylit mačči d tameslayt kan. Voilà. Ma d ayen i yemxallafen gar teqbaylit n dagi yakk n dihin, annect-nni cukkeɣ mačči d lḥaǧa, yeɛni, mačči d lḥaǧa, yeɛni, i yesɛan ugur n waṭas. Ma yessin bnadem, surtout tura la communication tella, nemyussan akk mwagar-aneɣ. Ass-agi, taqbaylit-nneɣ texleḍ. Win i yellan di Bgayet yezmer ad ifhem i win i yellan di Tizi Wezzu d acu ara s-d-yini, mačči am zik. Zik tikwal ur ttemsefhamen ara. Mi tura, itsemma, nemxalaḍ akteṛ. Annect-agi mačči d ugur. Taqbaylit n wihin akked taqbaylit n wayeḍ. Ma taqbaylit n ṣṣeḥ, taqbaylit, lmeɛna n teqbaylit, akken i d ak-t-id-nniɣ, winna, c'est toute une éducation. D leqraya. Mi ad ma d agla ggaren-as-d wussan, ma ggaren-as-d i teqbaylit. Ma tmuqleḍ akka-gini, I tura ma tmuqleḍ, ma ad ak-d-hedren f teqbaylit n zik. F teqbaylit n zik, aṭas i ifehmen belli d imeslayen n zik. Mačči d imeslayen n zik, d lmeɛna imeslayen n zik. Mačči kif kif. Tini d l'éducation. Ma ad ak-inin imɣaren n zik ad immet f umeslay, amɣar n zik ma yella yenna-d, ma yella yenṭeq-d di tejmaɛt, ur d-ineṭṭeq ara alamma yessenṭeq-d mliḥ d acu ad d-yini. D annect-agi yakk i taqbaylit, d annect-agi i taqbaylit n zik. Iwumi nsemma taqbaylit n zik. Mačči taqbaylit n zik, ma tessneḍ-tt dɣa ad d-tiniḍ, ad tberruḍ kan i yimeslayen, tuɣal ar din. Taqbaylit n wagad tt-iweznen, n wagad i tt-ibnan. Ma yella tessneḍ taqbaylit, tikwal ttwaliɣ, tikwal heddren, ttmeslayen-d yid-i kra n lɛibad, alamma qqareɣ-asen ɛawdet d acu i d-tennam ur t-fhimeɣ ara. Ay ttmeslayen s kra n teqbaylit nekk ur tt-ssineɣ ara. Allah ɣaleb, ur tt-ssineɣ ara. Meɛni mačči d ayen, mačči d ayen-nni kan. Ahat yelha wayen. Llan imeslayen ur ten-nesɛi ara, ad ten-id-nesnulfu, d ayen ilhan. Meɛni ur ilaq ara ad neǧɛel belli d tinna kan i taqbaylit. Yiwen isiwel, wis ma ddrem awal. Yiwen isiwel, wis ma ddrem awal. Ma tessusmem, mačči d lmuḥal. Ma tessusmem, mačči d lmuḥal. Yennan di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Ma yella uḥdiq iɛemmed ɣef ccwal. Yiwen isiwel, yeẓra-s-d teslam. Yiwen isiwel, yeẓra-s-d teslam. Times la tban, wis ma s-d-terram. Times la tban, wis ma s-d-terram. Yuɣal wergaz, incuba ɣer lbaz. Yeẓra akk aziɣ-it d azrem. Ufiɣ-t-in yeɛreq yixef-is, yekcem deg ucebbak yeḥṣel, i t-issawḍen d nnif-is. Yugad yeknu zdat ddel. Mi teslam i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, kul yiwen anida yecɣel, mkul yiwen anida yecɣel. Iqubel ayen iwumi ur yezmir, iɣil yettekka yettkel, yenwa tellam zdeffir. Ma yeḥṣel-awen-d isiwel, asmi teslam i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, kul yiwen anida yerwel, mkul yiwen anida yerwel. Iruḥ iqubel times, ad d-isrewel i d-yeqqimen. Tɛawnem-t-id s yiles, ad iḥareb ɣef wayla-nwen. Asmi teslam i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, kul wa d acu i ten-yeṭṭfen, mkul wa d acu i ten-yeṭṭfen. Tefkam-t ɣer zdat iruḥ, yiwen ur yelli ɣer tama-s. Fell-awen ɛziz am ṛṛuḥ, meɛni tewɛer lǧerra-s. Asmi teslam i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, lxuf teṣɛeb-as nesla-s, lxuf teṣɛeb-as nesla-s. Tettxiḍim beɛd aseɣres, d lḥeqq mi texdem akka. Lukan di ternam ɣer-s, wara iɣelten taggara. Asmi teslam i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, tennam ur yeḥric ara, tennam ur yeḥric ara. Mi yendem ifat-it lḥal, ifhem ur yeḥric ara. Ɣas akken yessaki-d acḥal, d ayen i fi theddrem tura. Lemmer ad d-teslem i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, yahaqel ur tegganem ara, yahaqel ur tegganem ara. Lemmer ad d-teslem i ṣṣut-is ay iḥbiben-is, yahaqel ur tegganem ara, yahaqel ur tegganem ara. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ, alamma d 11, taɣect-agi isemma-yas Lewnis Amcum. Ila tikwal daki di radio tis snat, akka di ɛeddan xedmen daki, bḥal Dini Ben Muḥemmed, Muḥemmed Gerfi, di kra n tedwilin, kul txedmeḍ a Lewnis ddeqs-ayagini, Muḥemmed Gerfi, ɛeddan daki di radio tis snat, ar ass-a mazal-it di radio, yani, s umata, tikwal kini anda yella umcum-nni, yani, d awal i iḥemmel ad d-iɛawed. Mselxir a Muḥemmed Gerfi. Mselxir, azul. Ɛlaslama-inek. Anda yella umcum-nni? Ata dagi yana. Muḥemmed Gerfi, Lewnis At Mangellat, bla ccek ahat mačči d ass-agi ad d-temlilem, meɛna aṭas n tedwilin i ken-icerken zik-nni, deg useggas-nni n 80. Meɛna cukkeɣ ad tesɛiḍ un témoignage ad ɣ-d-tiniḍ f ayen yeɛnan amezwaru-nni, f ayen d-nemmeslay uqbel yakan, ɣef tuɣac-nni n tayri, yella icennu zik Lewnis At Mangellat. D tidet, ad d-yini bnadem tidet, ala xaṭer di lawan-nni, mačči bu yecban nekki weḥdi, nella d tarbaɛt dagi di radio, ma yehwa-yak, la ur nefriḥ ara aṭas s Lewnis wayen icennu di lweqt-nni, abeɛda di tɛecṛet-nni n 70, imi d-yufrar Yidir s isefra n Ben Muḥemmed, yeɛni kra n terbaɛt akken, Ferḥat, lḥaṣun, aṭas i, kra, mačči aṭas, kra i d-yufraren imir. Kecmen di la chanson-agi engagée, imir nekkni nefhem la chanson engagée d win ara yerẓen kan tiwwura. Wama tuɣac-agi n tayri, ahat ur tent-nefhim ara akken ilaq lḥal. Meɛna mi ara imeyyez bnadem tura, mačči kan ami tura, meɛna mi ara imeyyez bnadem cwiṭ ar deffir, ad yaf ɣef wakken tuɣac-nni n tayri i yecna Lewnis di lawan-nni, c'était un engagement plus que révolutionnaire. Ayɣer? Ala xaṭer di lawan-nni, ttṛebba-nneɣ nekkni, tasuta-nneɣ ilkul, yeɛni lǧil-nneɣ akken ma nella, aṭas seg-neɣ i yellan tabaɛen, ttḥemmilen mliḥ tuɣac n Maṣer, Ɛebdelḥalim Ḥafeḍ, Ɛebdelwahab, ula d ifennanen imeqqranen am Crif Xeddam d wiyaḍ, llan tabaɛen ṣṣenf n ccna-agi, ala xaṭer ccna-agi ma yehwa-yak ifehmen cwiṭ, imi ur neɣri ara taṛumit, d winna kan i nefhem ahat s taɛrabt, yettɣenni ɣef ccna, d ɣef tayri. U Lewnis d win i d-yerẓan tiwwura, i d-yellin tiwwura s yiwen n ṣṣenf d amaynut, ulac win i t-yecnan akin aqbel-is, ṣṣenf-agi n tayri, mi ara s-yini ad iruḥ s ujeǧǧig ar ɣnima, ulac wi t-yecnan akin aqbel-is, yeɛni d yiwen wudem nniḍen i yessawḍen ilemẓi n yimir ad yettwali tudert nniḍen, ad yettwali tayri, ad yefteḥ wul-is ar ijeǧǧigen, ad yefteḥ wul-is ar wayen imeɛnen, ar wayen zeddigen akken ilaq lḥal. S wakka, yessaweḍ amek ara d-yejbed ilmeẓyen-nni llan malen, llan ttnaɣen ma ad ruḥen ar ssinima l'Olympia bac ad ẓren Ɛebdelḥalim, uɣalen ttḥemmilen tuɣac n tayri. Yuɣal, yeɛni, tekkes lexḍa. Tekkes lexḍa, tuɣal-d tayri d taqbaylit, u cebḥent akken i s-yeqqar daɣ yiwet tuɣacit, cebḥen-kem semman-am tayri. Cebḥen-kem tayri. Lewnis? Ttḥessiseɣ i Muḥemmed, ad ttmektiɣ asmi nxeddem aṭas n nnubat akkenni, u mebla ma nettu Buxalfa daɣen. Nettsellim fell-as. Nexdem akken yiwen n lweqt, aṭas n nnubat. Yiwen n lweqt akkenni, teṭṭef aggur Remḍan s lekmal, waqila. Di 82, dɣa ma yessamḥeḍ, ad k-id-smektiɣ, tikkelt tamezwarut i nemyager dinna, nruḥ ɣer ɣur-k ar Iɣil Bwammas, yedda yid-neɣ Ben Muḥemmed, netta i ɣ-in-yewwin ma yehwa-yak, xaṭer kun myussan ara kinna, nemyager kan yiwet tikkelt waqila di 69-nni deg yiwet tmeɣra nekkni tt-id-iheggan nekk d Buxalfa dinna di Tasaft. Wama armi 82, nruḥ bac ad nsekles yid-s kra umeslay akkenni. Neqqim waqila 3 tsaɛtin bac i d-nejmeɛ azal n 10 dqayeq neɣ ma rebɛa n ssaɛa. Imir Lewnis ihedder ara aṭas. Awal kan akkenni, anɛam, ih, akka, maca akka. Ata cwiṭ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ tura heddreɣ aṭas. Kul awal s lmeɛna-s. Kul awal s lmeɛna-s. Akka aẓer. Amek a Lewnis? La yettbloki lmikru imir. Yewɛer lmikru-agi, yeɛni. Wass-agi cukkeɣ ahat, yeɛni, iɛedda kan akka di liser lmikru-agi a Lewnis. Cukkeɣ ulac aṭas n leḥwayeǧ ur d asent-izmir ara lweqt ad tent-iɣleb. Ulac aṭas n leḥwayeǧ i izemren ad résistint meḥsub i lweqt. Iseggasen i sɛeddaɣ, yettma sseḥfḍen-iyi akka ad yekkes cwiya ukukru. zdat umikru. Yeɛni akken, tura Muḥemmed Gerfi, yeɛni akken nsejjel sway. Ad d-nejmeɛ. Zdat Muḥemmed Gerfi, ma wak, ad k-id-seqsiɣ mi tagnit akken akin isnawen-a, yewwi-tt-id. Ẓeḍ, ma nqal kan Lwennas At Mangellat deg wayen yecna, ma tmuqleḍ tallit-nni n iseggasen n 80, ma tḥeḍreḍ ahat akteṛ keččini wala nekkini, teswiɛt-agi n tura. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma twalaḍ tamedyazt, ama, yeɛni, ahat terna ɣer i teqbaylit, yeɛni, en général, ma terna ɣer zdat, neɣ daymen mazal tamedyazt n Lewnis, tamedyazt n wiyaḍ nniḍen, mazal teṭṭef ar ass-a n wussan ad teffeɣ. Yeɛni, en termes n poésie, en poésie, tallit-nni n 80, akked tallit-agi n tura kif kif. Tura, bac ad d-tiniḍ gar wacciwen, yiwen, ɣef wayen yeɛnan dɣa yakan Lewnis, nekk i bu yecban ɣur-i, d amedyaz qbel ma yili d acennay. Pour moi, c'est d'abord un poète. Et mačči kan imi yella dagi, la kra iḥbiben, ɣur-neɣ nekkni Lewnis, c'est un élément de référence, c'est un monument, akka i t-id-yenna yakan urgaz-nni n zgelli. Ma deg wayen yeɛnan tamedyazt, d ayen ibanen ad tbeddel ɛla ḥsab tallit ideg i yettidir bnadem. Ayen yecna deg useggas n 70 neɣ deg useggas n 80, mačči d ayen ara yecnu ass-agi, ɛla xaṭer tallit tbeddel. Yuɣ lḥal zgelli-nni, yenna-yak-id yiwet teswiɛt ideg bnadem ma yenṭeq-d kan awal n teqbaylit, atan d ayen iweɛren yakan. Ma yella tura, taswiɛt tbeddel, imi ldint tewwura, tella cwiṭ tlelli umeslay, xas ulamma yella wanda i d-tettmagar uguren, meɛna tella tlelli umeslay, ɣef waya tamedyazt tedda cwiṭ di lweqt, meɛna ahat ur tessaweḍ ara ad teddu akken i ilaq, akken i ilaq ad teddu. Xaṭer llan kra seg imedyazen, ahat mazal-iten ṭṭfen kan di tallit-nni n ubrid-nni n 80 neɣ n tezwara n 90, ma yella tura ilaq, akken i t-id-yenna yuɣ lḥal zgelli-nni, ad nmuqel amek ara nezdi tagmat n wagar-nneɣ, amek ara d-nebnu ayen nniḍen d amaynut, amek ara d-nessufeɣ ijeǧǧigen seg wakal, xas ulamma yeqwa ugris. Tanemmirt, yella yiwen umedyaz, un poète nniḍen, bɣiɣ ad d-nger deg yiḍ-agi, yuɣal ad t-nessaweḍ ad d-neṭṭef akked Ben Muḥemmed, niqal Lewnis nebna ad d-nseddu di tedwilt n wass-agi, ma atan ur nessaweḍ ara, kksen ad iɛeddi tilifun ar Paris, ur ẓriɣ ara tilifun akken neɣ amek, ur ifut ara, yiwen umedyaz nniḍen, uma ara nims lxir, yeɛni, uma nili, ma nessiweḍ, yeɛni, c'est un monument, ula d netta. Monument di tmedyazt taqbaylit, bla ccek Lewnis ad d-yenna muhat f annect-agi. Ben Muḥemmed, tamedyazt-ines, beɛda. Ben Mohamed, ben, je reprends le terme n Mohamed Guerfi, c'est une référence. C'est une référence. U d yiwen i yefkan lqima tameqqrant, mačči kan i teqbaylit, am akken d-nemmeslay fell-as llinna. Ma tesleḍ i Ben Muḥemmed, ad tfehmeḍ d acu i taqbaylit. Taqbaylit mačči d ameslay kan. Taqbaylit d ttrebga, d idles, d les principes, yeɛni mačči d yiwet. Ma tesleḍ i yiwen umedyaz am Ben Muḥemmed, ad tfehmeḍ akk annect-agi. Seg usefru n Baba Inuba ɣer dderwa nniḍen, xaṭer mačči d kra, nessaram Ben Muḥemmed ad d-nemmeslay ussan-agi yid-s, di tedwilt-agi n tbuɣarin n yiḍ, deg wass n lexmis. Ulamma lweqt, yeɛni, kis-ini winna d aɣmaz, iɛedda kan akka, ur d as-nfaq ara. Ur ẓriɣ ara acu ad d-yini Mass Muḥemmed Gerfi ɣef tedwilt n tbuɣarin n yiḍ, awal-agi n tbuɣarin n yiḍ. Ur ẓriɣ acu akka i d-yenna ɣef annect-agi, bɣiɣ ma yessemḥeḍ kan ma tella dqiqa, ad d-uɣaleɣ cwiṭ ar deffir, ɣef wayen yeɛnan ccɣel n aqdac n imedyazen d ifennanen s umata. Ufan ad nessiweḍ nekkni ɛla xaṭer d ayen iṣeɛben d tidet. Tamurt-nneɣ tɛedda-d di kra n tegnatin tiquranin, tignatin iweɛren aṭas. Meɛna ufan, icbi Rebbi, nessaweḍ ar taswiɛt ideg i ilaq ad neǧǧ afennan ad idḥu d lfenn-ines, afennan ad yili d amedyaz, ad yili d anaẓur n tidet, wa ur nessutur ara deg-s ad yili d netta ara d-izwiren ad yerfed tamekḥelt ma ilaq umenɣi neɣ ad yexdem ayen nniḍen. Ccɣel-is d akken ad yeldi allen i lɣaci, d akken ad yili d taftilt ara d-ittnewwiren medden ar zdat, mačči d afennan ara d-nger ɣer tsertit neɣ ad d-nger ar wayen nniḍen. Yeɛni tella talast gar ccna, gar lfenn akked tsertit, Lewnis. Yeɛni, c'est deux mondes différents, gar tsertit akked l'artiste. Icbi Rebbi, iberdan mxalafen. Ayagi d-yenna Muḥemmed, tidet. Bezzaf lɣaci iṭalaben i umedyaz. Yettsemma, awufan lukan ad t-ǧǧen ad ixdem ccɣel-is. U annect-agi mačči ala afennan kan. Lukan di ass-agi, mkul yiwen di ccɣel-is, yettsemma, iqeddec akken ilaq, talaqli, cukkeɣ taswiɛt ad telhu akter n wakken tella tura. Amedyaz, ad t-neǧǧ ad ixdem tamedyazt-is. Mkul yiwen, win ixeddmen tasertit ad ixdem tasertit. Yettsemma, iwɛer lḥal, iwɛer lḥal ass-agi, ma ad as-tḍelbeḍ, yettsemma tɛefseḍ tilelli umedyaz, ma yella tasertit ad as-teḍleb, mačči ad as-teḍleb, tḥettem fell-as i wakken ad yessusem. F ayagi, mebla ccek tebɣiḍ ad yi-d-testeqsiḍ ɣef la conférence de presse i nexdem. Ruḥ, yeɣli-d. Awal ad tedduɣ, xaṭer Lewnis, truḥeḍ ɣer tiwet n temlilit, anda llan aṭas n yifennanen. Lewnis, truḥeḍ, tḥeḍreḍ timlilit-agi-ni, cukkeɣ. Ih, tura ɣef temlilit-nni ɣer tin i bɣiɣ ad d-awḍeɣ. Timlilit-nni ur tt-nexdim ara i wakken ad nwet deg wa neɣ deg wa, nekkni nettmuqul s ifennanen, nettmuqul tadukli, nettmuqul tagmat. Meɛni, nettmuqul daɣenni, ad nini i wagad, meḥsub i d-iceɣlen d lecɣal-agi yakk i la iḍerrun ass-agi, ad ǧǧen tilelli-s i ufennan. Ad ǧǧen tilelli-s i ufennan, u cukkeɣ ma yella, akken d-nniɣ llina, ma yella wi yestahlen, wi d-irebḥen ayla-s di tlelli-agi, d afennan, yettekki deg-s, yettekki deg-s s uḥric ameqqran. Wass-agi, ur cukkeɣ ara ad yili yesɛa lḥeqq wabaɛḍ ad d-iruḥen ad as-yini ad tessusmeḍ bessif neɣ ad tecnuḍ bessif. Hata. Tanemmirt a Lewnis, ad nuɣal alamma d le sujet-agi ɣef temlilit-agi n yinaẓuren, tikkelt tamezwarut ahat ad d-mlilen akka kra ifennanen, ad mmeslayen ɣef lfen, ɣef teqbaylit, ɣef yidles, ad d-nzid i ddwar d-iteddun, ad d-nemmeslay akter d wid i yettekkin merra, ad ten-d-nwar dagi s studio, ad ten-nesteqsi, u ad nẓer anda ddan lecɣal, anda tedda tegmat, ahat tikwal ncallah ad taf abrid deg wussan i d-iteddun. Mass Muḥemmed Gerfi, muɛini ɣef la conférence-agi, tikkelt tamezwarut, les artistes i d-yemlalen, ahat ma d asirem akka yiwwas ad d-tqeɛɛed cṭuḥ teqbaylit, neɣ? Asirem yella, asirem, ma ula ḥedd asirem, umi ara d-nenṭeq. Ilaq ad yili usirem, meɛna akka i d-nhedder akka tura, ufan afennan ad yili d taftilt. C'est une flamme, c'est une espérance, c'est une joie. Afennan d tidet asirem uzekka, d netta i yezwaren, yettwali lumuṛ ur nettwali ara nekkni. Ihi ufan ad t-neǧǧ kan, d netta i ɣ-d-ineǧren abrid, u nekkni ad neḍfer s deffir, ad neffeɣ ɣer tafat. Anda, anda. Tanemmirt, Muḥemmed Gerfi, ur d-terriḍ ara ɣef usteqsi-nni ɣef tbuɣarin n yiḍ. D acu ara k-id-iniɣ ɣef tbuɣarin n yiḍ? Ad k-id-iniɣ selleɣ-asent. Awal-agi. Awal-agi kan tbuɣarin n yiḍ. Fhimeɣ ara acu bɣiɣ ad k-id-, d acu tebɣiḍ ad k-id-iniɣ. D acu lmeɛna-s tbuɣarin n yiḍ? C'est toute une, ǧǧet kan ar tikkelt nniḍen. Saḥit, Mass Muḥemmed Gerfi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi ma d-tefkiḍ awal-agi. Lewnis, amek ad nekfu awal i yiḍ-agi? Mazal ad nuɣal di tedwilin d-iteddun di lehna, ad nmeslay akter, ma f lfen, ama ɣef ifennanen, d teswiɛt-agi, n wass-agi. Amek ad nekfu awal n taggara? Ẓriɣ ara, ẓriɣ amek i tkeffuḍ di tbuɣarin n yiḍ. Ur ẓriɣ amek i tebda, wala amek i tekfa. Kima tenniḍ-d amek ara tt-kfuɣ, ad asen-iniɣ iḍ ameggaz i wagad i d-ittḥessisen. Akka? Ma ad d-ternuḍ, rnu tibuɣarin n yiḍ, ilelli umeslay dagi, alamma d, ur tesɛi ara lḥedd. D aya, d aya, mennaɣ-asen aseggas ameggaz, ad sen-d-yawin lehna. Yella yiwen sslam d amecṭuḥ, ad isɛeddi Lewnis Ayt Mengellat, akken teẓriḍ, amek i qqarent teqcicin timecṭaḥ, ma jeddi-k sawalent, neɣ amek i k-sawalent? Taswiɛt-agi d taggawin, ah? Taswiɛt-agi mazal ur ssinent ara ad hedrent. Meẓẓiyit. Snat n taggawin. Snat, nekkni neqqar takniwin. Tigawin neḥsub les petits-enfants, yeɛni, les petits-enfants, takniwin, c'est des jumelles. Jumelles, les petits-enfants, ccɣel tigawin, voilà, yeɛni. Eh ben, ça, tsemma uɣaleɣ grand-père tura. Zik d buxalfa iwumi neqqar grand-père. Tura nettekki lkul. Aql-i ttekkiɣ. Ula d keččini. Ula d keččini. Ah, ziɣen meqqrit, ziɣen. Voilà. Donc, ad ssiwḍeɣ sslam i Sabrina akked Anaïs. Voilà, ttsellim fell-asent sɣur, ccɣel jeddi Lewnis. Sɣur jeddi-tsent. Akka. Awal akka, ad sellmeɣ fell-as, qqaren-as Masilia. Ccɣel jeddi Muḥ. Aywa. Akka. Tanemmirt, sɛac necraḥ ad nekfu tadwilt iḍ-agi, Tbuɣarin n yiḍ. Tanemmirt, Mass Muḥemmed Gerfi, tikkelt nniḍen. Lewnis, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef mi d-truḥeḍ deg yiḍ-agi ɣer Tbuɣarin n yiḍ. Mazal lxir ar zdat, mazal ad nemlil akked Lewnis Ayt Mengellat. Ini-as win n zzman, win ur nḥuder afennan, ur nḥuder iman-is. Tibuɣarin n yiḍ. Bɣiɣ ad d-iniɣ ad yifsus wul-iw, ur sseḍwiyen ɣiɣ ugadeɣ tili-w. Bɣiɣ ad d-iniɣ ad yifsus wul-iw, ur sseḍwiyen ɣiɣ ugadeɣ tili-w, ugadeɣ tili-w. Yelbeḍn ur telli, anwa ur nettwali, tejreḥ tmuɣli n wid yessusmen. Lbeḍn ur telli, anwa ur nettwali, tejreḥ tmuɣli n wid yessusmen. Yesqublem tizi, tedlam-d ass-agi, tufam-d ur yelli i yessefraḥen. Yesqublem tizi, tedlam-d ass-agi, tufam-d ur yelli i yessefraḥen. Kksen-awen amkan wid ur nettṣeḍḥi, ur d awen-d-ǧǧan awal ad yali. Asmi la kkaten nwaf tdukli, seg wasmi ɣ-tt-kksen nugad nemmekti. Kra d-yewwi iḍelli, yečča-t wass-agi, teggra-d tmuɣli i mmi-s n tjaddit. Kra d-yewwi iḍelli, yečča-t wass-agi, teggra-d tmuɣli i mmi-s n tjaddit. Yelsa-s yergagi, ssqef ineggi, wissen ma d-yeggri wa d-yerren tiqit. Yelsa-s yergagi, ssqef ineggi, wissen ma d-yeggri wa d-yerren tiqit. Neǧǧa-yawen amkan, ma d nekkni neshel, ṣeggmet-aɣ-d kan ayen akk i neɣḍel. D kunwi i yeẓran, tennam nedderɣel, ayen i ken-iṛebban ɣunzat leɛqel. Deg wass tḥefḍem, deg yiḍ tferḍem, i ṣṣbeḥ tṣefḍem, d acu iwumi tceffum? Deg wass tḥefḍem, deg yiḍ tferḍem, i ṣṣbeḥ tṣefḍem, d acu iwumi tceffum? Kul ma tedreɣlem, ur temyeɛqalem, abrid mi tzeglem, fell-aɣ i treffum. Kul ma tedreɣlem. Di tezlit-agi, as-yeqqar diɣ Lewnis Ayt Mengellat, zeddigit waman, ṣfan leḥḥun, d tiqqit ilefḍan i yesluɣen amdun. Nesfuk-d ssaɛa d 11 n yiḍ di radyu tis snat. Azul i Ḥamid Nasr Adi, wwin aɣmis aneggaru deg wahil n wass-a.